Morigereri magega ye chinkwana chiaye omowasiri omokoro bw'oborendi bwa ime omosike Doctor Fred Matiang'i chinsemo chia Kitutu Masaba Igoro y'oborai ime y'ebunge eyio nigo bono egati y'abamenyi korwa ase chinsemo chia Tombe ime y'ebunge ya Kitutu Masaba besokirie na komochia chinkwana echio chi'omowaziri omokoro omosike Fred Matiang'i igoro y'ogwesonania ase obochori gose ase ogotaka koraga ebiara na kororekana gosegeta Ogochorwa kwaye omochumbe bw'ebunge eyio, omosike Kirigomba Negisairo ase entuda ya kabere. Nigo abamenyi abo baboririe omosike Fred Matiang'i gwetanga amo ne chingwara chinga buna echio na kwerigeria ekerogo kiaye ere omonyene na kobaa ribaga gwechorera abarai bande barabwo boka abanyene. Otwaikire iga iga ase engencho ye statement akwana ekero arenge ase amatanga Rigoma ward, eyio atebete ng'a omweshimiwa member of parliament oito Gisairo ng'a oeirwe eterm ya kabere. Ase bogetutu iga iga erecord ya omweshimiwa Gisairo our member of parliament intwe twamochorete naende intwe toyemanyete tiga akore emeremo yaye mpaka 2027 tomanye escorecard yaye nintwe tobwate. Aise gotoka ng'a naende akare ko-endorse candidates ng'a ning'o ogwenerete gotenena obogavana, ning'o ogwenerete gotenena obosenator, ning'o ogwenerete gotenena obomember of parliament, omo MCA, ere abase gotoka ng'a osaririe eunity y'omogusii. Ere nomonto okorigia ekerogo kia igoro. Gusii ntomwanchete, lakini ng'onye ogotaka achie gosaria esiba yaye, tiga asoe gochora achore achore Egavana, achore omo-MP, achore mpaka aba-MCA, baria bande bare ang'ao, igo rende tasareti chikura echio gose akaete ng'a atagete kobeka bionsi pi, abanto mbarao bakoboria, kero eki ngeteneneri na monto omo. Igo togosaba tiga agende isiko arigie chikura, echianka mbuya chire, lakini tabasa koendorse monto onde bwensi, igo ng'a twarorire ng'a mpaka aba-MCA ngochia are gotochora. Engokwa advice iga, amang'ana gwakwanete ase amatanga. Onyeiranie etiro ime onyesiekere, tokwane kabere riria rituko rinde rionsi ase orachie. Teba bogetutu masaboka, ebe Gusii engima, ebe na Kenya engima. Aye noro okoboria chikura chia obopresident buna omogusii, mbwanchwe oroche nabo gwachaka gotwomania abanto, gochaka koreta nyarebe nere omuya goetania oyonde. Na omwanchwa omorigereria okobori nigo kogendererete koruegwa gochia ase abanainchi kogenda kwerika ense omoroberio o SHA. Bagokwana.